soirée avec la conférence de presse du sélectionneur du Maroc. Nous recevons donc le coach Walid. Coach, bonsoir. Bonsoir. Alors coach, quel bilan faites-vous de cette compétition et quelle est la première explication que vous donnez à cette contre-performance? Bah, premièrement, félicitations à l'Afrique du Sud. Ils ont joué le match qu'il fallait jouer face à nous. Nous, pour gagner ce match, il aurait fallu peut-être plus d'intensité en première mi-temps, plus d'efficacité aussi sur les situations qu'on a. À ce niveau-là, le peu d'occasions qu'on a, il faut en profiter. On ne l'a pas fait. Le but nous a fait rentrer dans le match, malheureusement. On a reconnu une autre équipe. S'est créé beaucoup de situations, pas beaucoup de réussite. Le penalty arrive à un moment important pour nous. Malheureusement, on l'a loupé. Ça a mis, je pense, un coup derrière la tête des joueurs. Et après, sur le coup franc, je pense que ça nous a tués. On aurait pu être puni à la fin d'un score élevé qui n'était pas mérité. Mais voilà, félicitations à l'Afrique du Sud. Nous, j'espère que les joueurs ils vont apprendre, surtout les jeunes. Je porte la responsabilité, bien sûr, de cet échec. Je ne suis pas quelqu'un qui se cache sur mes choix de jeu, sur mes choix de joueurs. Moi, j'ai rien à reprocher à mes joueurs. Ils m'ont suivi, ils ont donné le maximum. Dommage, parce que je sentais qu'on pouvait être capable de ramener cette coupe à la maison. Voilà. سي وليد، السلام عليكم، ناجي زمي ايما 24 TV. سي وليد، خرجنا مره اخرى من الباب الصغيره للاسف، الدراري ما كانوش، اختيارات خاطئه، ضربه جزاء كذلك، ماشي ما تعودناش بحكيمي اللي يضربها. المنتخب اللي لعبنا ضده بمستوى ضعيف، انا كنظن بان زامبيا كانت افضل من جنوب افريقيا. لكن السؤال ديالي السي وليد هما ان اختيارات لاعبين كانوا مصابين، كنشوفوا مزراوي كيجر رجليه، سايس كذلك، عطيه الله اللي كان عنده. بكل صراحه الوداد ثمانيه ديال اللاعبين اللي كاينين في سان داونز هما اللي كيلعبوا اليوم. الوداد ضربتهم شحال من مره، المنتخب اللي كان في المتناول ديالنا، 5 ايام ديال الراحه السي وليد. ريحت لي la question الله يحفظك، دابا كدير un résumé. La question السي وليد هو شنو وقع؟ ماشي هذا هو المنتخب اللي كنعرفوه، 5 ايام ديال الراحه، منتخب غائب. شكرا السي وليد. ايوا بحال اللي قلتي، واخا ما متفقش معاك، كان عندنا بزاف les situations، جاونا les occasions. في هذا ال niveau l'efficacité مهمه. هاك ما عندي ما نقول، بحال اللي قلتي اختيارات ديالي، ماشي واحد اللي كتحبع، كنقولها لك، je prends la responsabilité بلا ما تهضر على اللعابه. Les choix ديالي كانوا غالطين، j'assume l'élimination، ماشي واحد اللي غيتحبع. اليوم قلت لك on a eu les situations, on a un penalty pour revenir dans le match، كان يتبدل كلشي، ما كتبناش، زقلنا. انا عندي la responsabilité اللي حطيت encore الحكيمي parce que كنثق فيه، كيضربو مزيان في l'entraînement. Mais on va apprendre, en tout cas ce groupe غيتعلم. انا ديما كنقولها، c'est une compétition qui est compliquée pour tout le monde. Il y a eu beaucoup de surprises, on a eu des blessés, on a eu beaucoup d'absents, on s'est adapté, il y a des jeunes qui sont rentrés et on aurait pu attendre mieux d'eux et de moi. Mais aujourd'hui, c'est l'échec du coach, pas des joueurs. S'il vous plaît, je souhaite que vous posiez directement les questions. Nous n'avons que 10 minutes. S'il y a trop de commentaires, on ne s'en sortira pas. Et je ne voudrais pas que vous soyez déçus à la fin. Question par là. سؤال مباشر للناخب الوطني، كنتي قلتي لنا اي نتيجه من غير نصف نهائيه فشل وانك غادي تغادر المنتخب الوطني، واش مازال غنشوفوا وليد الركراكي على راس الاداره التقنيه للمنتخب؟ Ouais, d'abord, on est à chaud, donc ça sert à rien de tirer des. اللي قلت لك من الاول، je prends la responsabilité والكلمه ديالي كتعرفوها. Donc غنجلسوا مع الرئيس، مع الجميع، غنشوفوا اللي يحسن المغرب، هذه اللي مهمه. ماشي واحد اللي غيتحبع، قلت لكم. Voilà, il y a des hauts, il y a des bas dans les sélections. اللي ما متفقش، هي الدراري بعدا حتى اللي عندهم، c'était difficile, compétition difficile pour tout le monde, on a échoué وانا الاول, donc je prends la responsabilité. من بعد غنجلسوا، عندنا الوقت، à ce moment-là on prendra la meilleure décision pour le Maroc. حسن الحريري، ميديا سبور تي في. كما تيتقال عندنا في ال jargon ديال المغاربه، البكاء مور الميت خساره. عرفتي هذه يا وليد؟ كيفاش؟ ما فهمت. البكاء مور الميت خساره، لا يفيد في اي شيء. وليد، دائما في la première question اللي سولتك النهار الاول تقول لك خلي عليك قطر، هنا في l'Afrique، ها l'Afrique، ها ماميلودي سانداونز، كيفاش ما تمكنتيش باش تفوز على فريق؟ شكرا. Eh ben, c'est quoi la question؟ هو كاين فراقي زعما c'est pas une question pour moi. On a échoué. قلتها دابا عاد. Je vais pas répéter 15 fois la question. غادا تقولوا كيفاش كيفاش. J'ai dit que j'assumais la responsabilité. À partir du moment ما ربحتهمش ما كان كيفاش، c'est qu'on a échoué. انا الاول je prends la responsabilité في mes choix, peut-être de l'équipe اللي بدات اللي دخلوا. Peut-être que sans nos cadres, ملي ما عندكش زياش، ملي ما عندكش بوفال، peut-être qu'on est une autre équipe. داروا لنا les blessures في la semaine, il fallait s'adapter. On s'est adapté. واخا هيدا la seule situation اللي عندهم ماركاو. Après, bien sûr que le jeu était ouvert وعندهم à 10 باش يمشيو يقتلونا, mais on a des situations. Moi, je vois pas le verre à moitié plein ou à moitié vide. J'essaye d'être honnête, d'être positif. Quand on perd, tout est négatif, mais on a بزاف les occasions, بزاف les situations. À ce niveau, on ne peut pas se permettre de louper autant. Mais بحال اللي كنقول لك, c'est moi qui prends la responsabilité parce que انا اللي كنحط اللاعب اللي كيدخلوا. Donc j'ai échoué. Je pense que plus dans l'efficacité اليوم qu'on a échoué à ce niveau-là. باش تدي une Coupe d'Afrique, il faut être létal, il faut la moindre occasion اللي كتجيك خصك تماركي. هادشي اللي داروه هما، جات لهم واحده في deuxième mi-temps ماركاو، رجعوا اللور، حنا جاونا les situations، جانا un penalty ما بغاتش. هي هذه الكره القدم، faut accepter la défaite et dire bravo à l'Afrique du Sud. Question en face. Coach, moi c'est Adoumel, journaliste Côte d'Ivoire. Coach, est-ce que les deux matchs lors des éliminatoires de cette compétition contre l'Afrique du Sud ont joué énormément en votre défaveur? Et qu'est-ce qui n'a pas marché véritablement? Du moins, qu'est-ce qui a fait la différence au cours de ce match? Bah, la différence, déjà, on a perdu une mi-temps, je pense, dans l'intensité, dans le rythme. Première mi-temps, on a été trop attentiste, même si on souhaitait les attirer, mais ils sont pas venus vers nous. Mais malgré ça, on a des situations de contre qui étaient intéressantes pour nous. On a échoué sur les deux, trois situations. Le but nous a réveillés. Peut-être qu'il fallait peut-être pas attendre autant, mais le fait d'être passé à deux attaquants aussi, ça nous a aidé. Mais je pense que non, le match de juin n'a pas joué, n'a pas eu de conséquences sur nous. Aujourd'hui, c'est un match différent. On est rentré avec des intentions. Et comme je l'ai dit, l'efficacité à ce niveau-là, elle est primordiale. On ne peut pas, à la moindre occasion, prendre un but. Après, on a une bonne réaction, on a des situations. On s'est battu jusqu'au bout avec nos armes. On aurait souhaité donner plus à notre public parce qu'on a un public qui attendait vraiment cette Coupe d'Afrique, qui était euphorique, qui nous a poussés. Et c'est surtout pour eux que je suis déçu. Bon, la dernière question au fond, Merci. À gauche. Alors, Adil Alaoui, Radio Nationale. Bonsoir, monsieur Walid. احنا بغينا يعني سؤال واضح، ذكرتي وتحملتي المسؤوليه، انا بغيت غير نعرفوا فين كان les failles، واش في les choix des joueurs اللي دخلوا ولا في le tactique ولا في les joueurs ما كانوش. يعني الا درنا un coup d'œil les statistiques تنقول بانه 388 passes، 87 passes هما اللي كانوا des passes qui sont pas des passes l'adversaire، يعني des passes اللي مشاو مزيان. 311 passes كلهم مشاو l'adversaire. Merci. On a eu beaucoup de déchets techniques اليوم et on n'a pas été patient dans la construction du jeu, contrairement à eux. On s'est précipité. Le dernier geste aussi, on s'est précipité. On a aussi, athlétiquement, on a été un peu dans le dur sur les transitions, offensives ou défensives. Mais à l'arrivée dans ce genre de compétition, بحال اللي كنقول, il faut avoir un effectif, c'est ce qu'on avait. Les choix, أنا اللي درتهم، ملي ما كان Sofiane و Hakim, fallait faire des choix sur les côtés. Je pense que les jeunes, ils ont donné le maximum. هما كيتعلموا, c'était peut-être trop pour eux à ce moment-là, mais c'était mes choix et j'avais confiance en eux. عطيت لهم الثقة, ils ont donné le maximum. Les changements اللي درنا عاونونا aussi à l'entrée de Saibari, l'entrée de Kehbi, l'entrée de Harit. On a essayé de pousser, mais comme je l'ai dit, j'ai échoué اليوم. C'est mon échec, c'est pas celle des joueurs. On a un bon effectif. La fédération nous a donné les moyens. الجمهور جا, vous êtes venus. On a échoué. On va réfléchir. Et on va avancer. Mais c'est pas la fin du monde. بغيتو ولا ما بغيتوش. On n'est pas la seule. Il y a beaucoup d'équipes favorites اللي خرجوا. On va revenir plus fort, même si ça fait longtemps qu'on attend. Mais cette équipe, elle se construit. Il y a beaucoup de jeunes. Je suis sûr qu'ils gagneront la Coupe d'Afrique à l'avenir, إن شاء الله. Mais en tout cas, j'espère qu'ils auront appris aujourd'hui. Et c'est l'objectif aussi d'avoir intégré beaucoup de jeunes dans cette équipe. Merci coach, ça nous fait exactement 10 minutes, donc notre conférence prend fin. Je m'en excuse, c'est le temps qu'il nous faut de conférence de presse après match. Merci beaucoup. Merci.